Dihita selalu nada mangdaina sudina ruas syuriata narung di bagasna masing-masing, di bagasna masing-masing. Son pinarade songon panduan pertanyaan dihita ruas syuriata secara khusus HKBP Baris. Alani tabayuti hukma di bagas dame doko lasroha jalala stehutuma ibadaun di bagas tadi di tasalu nada mangdainang ruas suryata asa tampai acarata marende mahita sia bukede nomor 24 ayat sada duhut ayat 2. Atap hamio nabu iso ananai puji onami dengan lima samni hami tatap hamio nabu iso Saira motibe hamion sude maradupun musunami asauna magohami Saira motibe hamion sude Mar hiti-hiti guar di bata Allah doho guar anak Tuhan Yesus Kristus doho guar nito di porbadia na temu palangit doho tanoon. Amin. Saya tangi huma suaraku ali Jehovah mulu jujuwa idok rohaku ho mado lului hamu mabuhiku atau bohimma nahulului ali Jehovah saya unang mata buni bohim maradok punam Jehovah do parta panodangi dia doho dahatoku tung midai sema babirabu Jehovah do parta no batuan ningoluku tung midai sema au biya haton. Haleluya martang yang mahita ali Tuhan lebata pergogona suatu dosa amanami dari banua gijami useho matodim nabadiai dohot hamistaran na sian ho itu salutur yang asala berharap jalan hot hatam nabadiai itonga-tonga ni hamio leho mahiras ni roh hadin aposong majamidaon hatam asala pitah jalalam ganda huriam nabadiai patotong mahuhut rohanami manguluiku saharo di ujung di bagasan haporsiaw natore marhiti-hiti anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Epistel kita di pertanyaan ima natal surat di Matius bidu 20 ayat 20 sia sahat rode ayat 24 ujahama di kita tabayuti hukma di bagasar mata jadilah horuar sian jeriko torok mahalak menghutun iman jala hudul-hudul madua halak nama bitum di pinggol nidalani jadi dung di BG pamulus Yesus jojo mana sida nita asima roham dihami anak di sida alai di bisam akan atau lebih mana sida asasipnya alai lambuku mana sida majujuk asima roham dihami Tuhan anak di sida jadi mangulom ma Yesus dipakuli mana sida dibagi dulu kamu nasiba enokku Tuhan tungi di nasida mah naik mamukap mata nabi Tuhan gawe asima rohani Yesus di jawa mata nasida jadi pitor mardida mah jadi dihitur nasida mah ibana ido anggo sahakna martua dona tumangion hatang ede bata jalan dosa. Amin. Mereka sebukede nomor 10 ayat 2.
Dihita damandaina tabara di maruhdu pikiran tal atau mangun hatani debata martang yang mahita. Debata Jakoba para suruhan sumurum upasata mitotong hamulia udot hamulati udarubamu di siala asinul hamna totong madongari hami ubay buhi hami Tuhan mamuji pasangapun kuar atau ngasiru ham Tuhan di nanang sirauni hatam hami ukap maruhadu pikiran nami Tuhan asa tarjalu hami hatam mangula jala marparui hatam di bagas umur nami marhiti Yesus Kristus martanya kami asi maruham saum maruham amin. Ita damang dainam salubuk narwa surya HKBP secara khusus mah HKBP baris hatan di debata nagabi ojahan dihita ima di pertanyaan latar surat di Pesalmen bidu 20 bitu ayat pitu sangat rodea 10 opat ujaha mari kita tabayuti huma saya tangi huma suara kuali Jehovah molo jujua asimaru hamidau jala alusya ninaruhaku lo madoko lului hamu mabuhiku atau buhimma na lului ade Jehovah unak tum tabuni ho buhimma radopona unak tum tulak na bosong di bagasa temasmu matua ho do pangurbiku unak tum aplok konau jala unak tadik konau ale di batani hadokku ainunga di tadik kodhamang do hina ale jakko Jehovah do saya kuda ho matuau dalam ale Jehovah jala tuku au di dalam hati orang alani akka alokku unak tu pasah atau guru roha-rohani akka musuku ai hehe do pakau akka sitidangi bergabus jala di baus son hazaraton au unang uhabor sai bededok musugut hinadegan di Jehovah di tano hagulonon parhanalum ma Jehovah pagomos jala patuku roham jala parhanalum Jehovah idong kosaha kita saluhukna damang daenang saluhukna wasugata di bagasan kuari Tuhan Yesus Kristus molo targugut tita molo taadupi aka parsorio di bagasan kulit tahun tentu boy duragam namasa di kita di bagasan kulit tahun olodo deba molo adong parsoriona gabi asing gabi putus asa ya bang gabi pesimis ibana di bagasan kuluna marang merasa skeptis ibana ragu-ragu di bagasan kuluna tahanong rasa percaya dirina jala heran mago habursyona bodoh ibana gabi manopah kagana-gana bodoh ibana gabi berali kuaka hal-hal na jahat bodoh ibana paling ngalani situasi dari operna gabi putus asa gabi bunuh diri alayang kuhatan di debata marhite ima tangiang pangiduan nisi daudon madok mamudahun asa somo sidau di parsorion dari adupan di bana dina di palilili bana di palilili Raja Saul laho bunuhna ibana alai Jehovah do ibana bangado nang ditiki gabi raja ibana ahape namasa mengalwakan musuhna tu Jehovah do ibana bangado ido benna di minggu Saudi saya tangi hong masyarakat ale Jehovah namar labatan di minggu Saudi onai dabangido tutu hatta sia duduk doh serem niru hatta asa ditangi hong Jehovah bangido hatta asa dirupi Jehovah hita dia kapar sorion na tarupi dia kana targugut hita di bagasan mulutong holat Jehovah do pangalulut ngurang ra kana masa data ida tadda halongangan nabi nabi di Jehovah ditonga-tonga di nguluta jala bui duit patar taida akan ngatta sa persyaw bui isarana rupaning si Aldi na oba pulusia hari ibana di Samudra Pasifik terombang ambing ibana di si alaya ni hapur syawna
Alani hata ni debata bapar gugui mana ului mana malua alani hati dak ni mana do waso ni Tuhan itu na balua ni la somoni do kapanori rangi na porsia tu Tuhan na somolo mari pilsia dalan ni debata na juju tu guarna peluon na do ibana sian akka hagugutan sian akka parsorio di bagasan alani do tidok hata ni debata pasahak adalah putu Jehovah jalan apa sih mana asai mana napa Tuhan napa tigorhon dalata napa luahu kita sian saluna akka porsiro di bagasa Tuhan atau ino benar ino berhide sidau ima tangiang asanggi yang berkugu ima dibagi mana unak tabuni hobohin mararok pemau napo somon di bagasan ni masmu hola kuro pangurubiku hola de makano pangurubiku ni para tuk sorong kona si pangurubiku ni sidau anggo sohola de mata hola de matano pangusate yang ni mana hola de matano pangurubi padongani madongani imana mangado bisaluhun na namasa na idopana akam musuna naro lahomana hobi ibana di bagasan mu ita saluhu na damang daenang akarua suryata di bagasan kuan itu hatta Yesus Kristus behado hita tutup di dogi mana ainu ka ditari ko damang do daenang alai di cakut Jehovah do saya pudah umat wau dalam mu alai Jehovah jala tugo di dalam hati orang alani akka alok alani akka musuku alani sitamoku idok sidawa saya budak rumah tahu dalam ay sorombe ay ngai tadi ko dhamak dainang ola koro horo dhamak horo dainang artinya bahwa imana magiro ola dewata sapikdo pangurubi di bagasan atau mihita saluna damang dainang akarua suryata na di bagasan ko itu hatta Yesus Kristus taida molo tapangido pangurubi itu Tuhani songonon unak pasah kata Tuhan tuah kamu suku laho maca hati laho mana objau alai balua mau sianak kabaru kiloku ay holakodo dong aku balua usia pengujunan holakodo pangurubi diau alai diro perhana lo Jehovah pagomos jala batu kumar roham jala perhanalum lapatanlah perhanalum aja paima nantikanlah bahwa pertolongan Tuhan akan datang kepada setiap manusia yang berseru kepadanya kadang-kadang jorma naso diurupi di bata mulu juju ibadah itu Jehovah kita saluna datung pasopon ni debata kita alai rupuan na kita molo penuang di situasi na darubion susah ekonomi ta bolo pe di situasi mayon dambui kita dibatasi kita ulau-ulau jaga jarak jaga fisik di rumah aja alai dambui kita alai tahi ikon bergerak lo mulut todong bu hita statis berjalan di tempat ala ikon bergerak lo hita ahamana bui taula lahu menghasilkan di bagasan mulut tau ahamana bui taula lahu bui membutuhi kehidupan di bagasan mulut tau terlui madalan marhitiaha taju Tuhan tema dongani hita asa di batu luhur dalam tu hita eta sakami be ahapeta sakapi di bagasan mulut ala ikut Jehovah do patok Tuhan ikut Jehovah do patulusun akar rencana di bagasan mulut dan koi guru nokta ala ikut guru di Tuhan ini saya guru di Tuhan ala ni kita salubna maragogo mahita totong hita patupa pertanyaan di bagas David unang masohot kita totok kita martangiak tu Tuhan ima jubar
totong tasju unak paeleng kuhim Tuhan roh Tuhan Tuhan urup ya Tuhan asiru hak Tuhan dongan ya Tuhan asiru hak Tuhan dah tolak babe tak tolak bukuku holak kodo pangodiaku holak kodo dongaku dan adong manangisi dukon diho alania kamal kena kita salahukna ruas surya di bagasan Tuhan itu mata Yesus Kristus gomos mahita martangiak tutuhani gomos mahita mangidu tutuhani bolope sipata dak laku akka tiga-tiga molope hasil di paneta hurang dengkat molope sipata tadu pipariana konon na susah manang na tokar jahat manang darupi parmulur tanah haji alai unak tatari kotu songot siayuk si jok mengadupi parsolio di bagasa guruna alai dari koni mana Tuhan dilo gimana nggak dari natonggi dari yoton namanya songorino nguluton masih gak sorry alanino ikopos lo hata Tuhan molo darupi pemain virus corona pandemi COVID-19 iko pos do hata to Tuhani ibadah do pangurupi dia tajuh magwarna itu dongani ya Tuhan urupi ya Tuhan mangarupi selut namasa di bagas mulutku unak tadi kuna unak pasok buat Tuhan martangiak kita gumos jala hubut bangulah kita ido benda ido minggu rogate na minggu nasalupu martangiak uhut mangulah martangiak kita alai mangulah do kita dan kui molo martangiak kita anggo sorok mula-ula nah mati duit ala ikut totong lo hitam martangiak laos totong daula dia mana bui daula laho ma bui membutuhi kehidupan ningoluk siapa kamal kenang ido next soso ni turbuk dari tikion atau kumos mahita marhapos atau di bata unang marhapos kita tuh akan asing unang marhapos kita tuh akan di bata asing alai unang putus asa kita unang pesimis kita di bagasan mulut tahun ikon optimis kita ikon percaya kita ikon tahu kuhun di bagasan mulut tahun molo terjalin persaurat na rosu tu debata ikon dak pasyukur ni debata kita songon akka nama satabere di bibil tahun gurang do akka nabui madua siapa suryona Allah diului hata ni debata Allah debata persigat Tuhan atau dia mana horon ni hata ni debata ni hita tiko marsigat tu Jehovah mangilu pangurupio sia seret meroha tu debata asa diurupi hita di parsuryota ingok man dan kotab asini roha ni debata manot tokui tua kacol pada porsia dohok naoro magilu tu imana ido benda diro jamita partaian na minggu nasalku Lukas 10 ayat 1 sai tangi mono di Jehovah akajolma namar suara aria do porgi magilu tu Jehovah dan paelengon na pingolna manang tuhina tu akajolma na juju na uso-uso di bagasan atau martangiang maita marposiroha hut ditanya tay ikut daulah di bagasan itu tay ma Tuhan selalu ada bagi orang yang setia dan yang bersandar kepada Dia Tuhan taman dengan kita mengulupi kita margugu mahita mengulai sulutah amin martangiang mahita Tuhan debata Jehovah para serohana semua itu Tuhan kola kodo pangurupi nami di dunia khatam Tuhan unak pangeling buhi bisian kami dongani kami urupi pargugoi mahami Tuhan molo wado bihami akapar sore di bagasan mulu kami toto saat ibu dan itu dinami toto dongani kami Tuhan mengalus seluruhna aka masa di bagasan mulu kami kola kodo pangusa diam kami tuk sotolak gugu nami Tuhan mengalah kasalahkan atau lain molo sohodo kami atau saat ibu mahami Tuhan kola koma ha urusan kami unang tu paeleng buhim pada dapur kami
Saya tangi memahami Tuhan akan usul-usul Tuhan ai tung bobono satu kami alani unang mar bias-bias Tuhan bida haja-haja kami bida bangalam kami tung ngasih maruham molo tung marlau dosa kami Tuhan tumolo urhasi kami dosa kami asa tung dalam kami majalah sama mari di Yesus matanya kami asirah sama amin. Tapada dari maruhata maredi tasib kete nomor 200 ayat 7. Debata Jehovah marlopitangan doh kami meruduk di roh kami muji pasangan koko. Upah kilalaho kami do Tuhan tungdingkan di pasang doh asin roh ham do nama doa kami. Ali debata Jehovah upah saat kami ma Tuhan parsorion nabi do lebabung nama sabodo kami doain Tuhan ima virus corona na ola tung mabahi kami tahutan bihatan jala bomonosa ala tung berdampak situ tudo bapak korhon situ tudo Tuhan nama suatu negara namion terlalu mema di tonga-tonga ni huliam na subuhi kami Tuhan rakmar pungu be dia kabar tangian dia kabar punguan di bagas corong Tuhan lahu marpungu bamuji pasaka koko alai pos doro hanami Tuhan molo besonong nama saun batu uhun habor siang nabi mau unang madeli hame Tuhan urupi bargugui hame asa margugu hame marposelo atau babu uhun molo tungga besugui hame mangula-ulau nami songon nasional alani nama son batu dumadala Tuhan akar ruas suriam mangaluluya kajapalan alomak nabui lahu membutuhi kehidupan sehari-hari asiroham Tuhan unak paeleng buhim suruh kumana tangan muda basai masuk-masuk ke dalam tangan ni dua suri pula Tuhan akan amar sahid koma Tuhan nama masuk-masuk ke ubat napinangan satu minggu hiras pamatang jala semua pakilalana lewat pakirimun na tunggu Tuhan jala masuk-masuk akan nama mareso dota kapara medis Tuhan upasa tami lo Tuhan pamarenta nami negara namion koma nama leo bisuk habis taram asa markugo na sila Tuhan patupahon ng muli laho mangalo aga nama samay na hulubihan yon asupaso ka para medis Tuhan na manangani akan namar sahid patuko haporsyon na inahona virus corona Tuhan asa markugo na sila unang madili na sila sa dihorua surya Tuhan mula rong peaka sakap ni rohana umada batuluson di bagasan damelo rasiroha asa sakap mo manatulus dia ka ulaw na nang pinatupan ni surya Tuhan ulah habi lahot tahu sangat biguar muna sumbadiai ramotamu Tuhan saluhukna akan wasurya donganimu Tuhan akan amar sikola di jauh nabe ramotamu Tuhan leonomu bisu habis taram atau saat di homa kami Tuhan akan awusoso tuhu akan abangilu pangumpios yaku asimar roham Tuhan padao habis siap tahitani si polis patuh kumahapus nami asa gertir rohanami mamuji pasang pokok atau sari memahami bagasa Yesus Kristus matanya kami asukam saat melawan Muhammad. Amin. Taruti masih acaratan
Marete Mahita Siabukete nomor 252 ayat sada sampai ayat 2. Di bata aman-aman dari bulan gijang, kodoh haroran diselus liu-liu dari kedua nasur bahasa dan melutus upasal kami masih nabi umi tuhami dan nabi tuhu sejalan megawi khusus di juluk pasu-pasu meja laramot ya seperti yang kami pinano pati bulung naraja untuk tuhan di kuriang do portugal uhai maruh nami marhiti tirudim asalam tada kami kurang di seluruh itu asalam gir-gir kami mandok melati tuhu marhiti Yesus Kristus Tuhan kami amin rahmat mahi dari tangi Alia manam nebo nagijang, saya benur badia magwarno, saya Roma harajam, saya sahab malam roham di batuan songon nadi bano gijang, leo matu hame senaron hang dua siapa, saya sama dosa nami songon panasanam, idu sanirungan nama dosa tu kami, unak kami tu kiu tu bangunan, berdua mahami siap pengaku, ai hona puna harajam do tahu bo, rodia sangat bersaling gerina, amin asih rohani Tuhan Yesus Kristus, do tolong rohani batama. Do persona tu diperbadi mama Tuhan itu salutna teh deuna. Amin. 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 Oras mari kita salutna Tuhan tama nama Tuhan kita. Shalom.